shara shagu, chyeju dum ai myit hte, hpung shingkang arawng sadang madu hta sha, sakse hkum tai nga na matu, dai chyeju ni prat tup gring nga, mungchyoi shagu, chyeju dum ai myit hte, Madu a myi man ninghtoi jahtoi nga na, n hkum tsup rai tim, Madu a matu, ndai mahkawn hte ngai shakawn na, Madu a malai sha, ninghtoi tai na, shada zawn tai tim shagan zawn sha, n ging dan rai tim, Madu a matu, ndai mahkawn hte ngai shakawn nga, Madu a matu sha, malai tai na, shada zawn tai tim shagan zawn sha pyi tai na. Haleluya! Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Ya dai ni ngwi pyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe hkap dat hkam la nga ai amyu wunpawng sha chye nban yawng hkra hte mung dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwi pyaw kabu gara ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu na kyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni asak hkrung ai mungga hta shadang sha hte rau sha chyawm n-gun la lu na matu, Roma laika daw kaba 12 daw kaji 1 hpe e hti nna anhte rau sha chyawm n-gun la ga. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jaw ai lam rai nga ai. Asak hkrung ai mungga re majaw, Chyoi pra Wenyi gaw yawng hpe chye na hkawn hkrang shamu jahpaw jahprang jahtoi ya nga u ga law. Rai yang gaw, ndai mungga gaw hpa hpe tsun mayu a ta? Kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe shagun dat ai laika rai nga ai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, hpunau ni e ngu lam mi hku tsun ga ai, kamsham ai ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga nawng ya u. Hpa hpe tsun mayu a ta? Nanhte a hkumhkrang, anhte a hkumhkrang ngu ai gaw shinggan kaw tatut, hkrang shala gaw shinggan kaw na wa re. Dai majaw, dai hkumhkrang hte Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng lu na matu, hkrung ai hkungga anhte a rawn alai hte akyang lailen hte anhte hkrung ai hkungga galoi mung asak hkrung lam hta hkrung ai hkungga zawn nawng lu na matu gaw, hpa i nga ai, hkrung nga ai, hkrung nga ngu gaw, ngai hkrung na hpe tsun re, ngai ra hku hpe hkrung na hpe tsun re, Hkristu hpe hkrung da shangun ai hpe tsun ai re, Hkristu hkrung jang she asak hkrung lam hta hkrung ai hkungga mai byin na re, ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang gaw, chyoi pra ai hte, chyoi pra ai a rawn alai mung, dai Hkristu kaw rawng yang she, Hkristu kaw anhte nga yang she, anhte gaw kaja wa chyoi pra ai asak hkrung lam anhte mu lu na re, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, anhte hkungga nawng ya, asak hkrung ai hkungga nawng ya ai ngu hta, ndai hkrung ai mungga, hkungga ngu gaw hpa hpe tsun mayu a ta? Anhte gaw hkungga nga jang, anhte gaw alu sa bang ai hkungga, chyeju dum hkungga, hkai n mai hkungga, myu myu nga na, tinang gaw hkungga u hkungga nga na, dai hku na jaw chye, dai mu lu ai dai hkungga hpe tsun ai n re. Dai tinang mu lu ai aja gumhpraw hkungga bang ai hta grau nna gaw, na a asak hkrung lam gaw galoi mung dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta dai Madu hte rau hkawm sa ai, arawn alai akyang lailen, kamsham ai n kamsham ai ni yawng a man hta kasi kaja tai taw lam gaw, hkrung ai hkungga nawng jau taw lam re, dai hpe hkrung ai hkungga ngu hpe tsun mayu re. Rai yang gaw, Hkungga langai mi nawng jau na nga yang e, ndai ga shaka dingsa hta hpa baw re i nga yang she, sagu nga yang e, sagu hpe nambat langai sat ra ai, si ra ai, dai sagu gaw si ai hpang she, yawng hkra n san n seng ai ni lam ni hpe e, yawng ahkut lajang na she hka de kashin kau ra ai. Rai yang gaw, dai hka kashin ai kaw dai hkungga byin mat wa n rai shi ai. Hkungga gaw rai taw nga timung, dai hka kashin ai kaw hkungga jahtum n re. Hpa baw i nga yang dai hka kashin ngut jang e, nambat masum hku na wan nat ra ai. Wan nat jang she, dai hkungga gaw manam pyaw ai hkungga byin wa re. Rai yang gaw, anhte gaw Hkristu hta si ra ai. Hkristu hta nambat langai si ra ai. Hkristu hta si ngut jang she, nambat hkawng gaw mungga a lam woi lam, mungga kaw madat mara lam, mungga hpe madat ai lam, hka de kashin ai lam, anhte galaw ra ai. Nambat masum rai jang gaw, hpa baw rai i nga she, nambat masum gaw wan nat ai ngu ai, chyoi pra ai wenyi a lam woi madun ai lam, chyoi pra ai wenyi a shadum jahprang ai lam, chyoi pra ai wenyi a garam hkam ai lam nga ai. Shaloi she anhte gaw gaja wa makau grup yin a man n nga, chyoi pra ai wenyi a lam woi madun ai kata hta sha rai jang, gaja wa yawng a man hta e hkrung ai hkungga zawn rai na, Karai Kasang nan hkrung ya shaloi gaw, anhte hta e galoi mung asak hkrung ai hkungga byin taw nga ai, ngu ai hpe anhte sharin la mai nga ai. Rai yang gaw, ya na anhte Hkristan hta hpa baw byin ai ta? Si sai, Hkristu hta e shangai sai rai sa. Rai yang, Hkristan ni mungga hka hta kashin ai kaw sha hpring taw nga, mungga gaw madat hte madat ai. Rai yang gaw, madat ga gade madat timung, chyoi pra ai wenyi a garam hkam ai lam n nga ai, chyoi pra ai lam woi madun ai lam n nga ai, gaja wa chyoi pra wenyi a matsun madun ai lam, garam ai hkam ai lam n nga ai masha gaw galoi mung manam pyaw ai hkungga, asak hkrung ai hkungga n mai byin ai, ngu hpe tsun mayu ai rai nga ai. Dai majaw, kasa Yaku gaw hpa baw nga a ta? Makam masham hta magam bungli n lawm yang chyasi re. Mungga hpe galoi mung madat hkam la taw nga, madat hkam la taw nga, madat hkam la taw na, asak hkrung lam hta galai shai wa lam mung n nga ai. Dai gaw chyasi, masha chyasi hpe shat pawt taw hte bung taw nga. Rai yang gaw, mi na hkungga nawng jaw na sagu gaw hka chyu kashin ai, hka chyu kashin jang manam wa. Dai hte maren, Hkristan chyasi hpe mungga gade tsun taw timung, na wa jang hpa baw byin wa, kashin chyu kashin, mungga hka de kashin chyu kashin, hpa tsun dat tim yawng chye ai, yawng hkra lu tsun ai, rai tim, bawnu hta rawng nga majaw, shi hta chyasi hte bung taw nga. Chyasi, masha chyasi ngu ai gaw, dai ni hkawng ni tawn da jang manam wa ai. Manam wa jang, di hkan na matsat shabat pru wa ai. Matsat shabat pru wa ai, manam wa jang, makau grup yin hpe manghkang jaw ai zawn, Hkristan chyasi mung, tinang a arawn alai akyang lailen matsat shabat re pru wa ai. Arawn alai matsat shabat re pru wa ai hte manang wa ni hpe manghkang jaw chye ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hta e, dai hkrung ai hkungga, manam pyaw ai hkungga, Karai Kasang a man hta myit masin a daw jau ai lam nawng jau na nga yang gaw, dai mungga hte rau hkawm ai ni, chyoi pra ai wenyi a garam hkam ai, chyoi pra lam woi madun ai hkam ai, shaloi she anhte asak hkrung lam myit masin ngu ai n hkru n shawp ai, dai ni hpe nat kau ai, nat kau jang e jahkru kau, chyoi pra wenyi a garam hkam ai lam hpe anhte hkam la yang she, anhte asak hkrung lam hta manam pyaw ai hkungga, myit masin a daw jau ai hkungga, nawng jau ai ni anhte tai lu na re, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw anhte nawku jawng sa shaloi ya Karai Kasang hpe nawng jau ai n rai, shinggan kaw rai tim, nta kaw rai tim, anhte myit masin galoi mung Karai Kasang kaw nawng jau ni tai ra, n kam n sham ai ni a man hta rai timung, anhte a myit masin a daw jau ai lam gaw galoi mung byin nga ra ai. Nayi hkum mi hku sha daw jau n re sha, aten hpring hku na nawku daw jau ai ni anhte tai ra ai. Dai majaw nawku ai ngu anhte gaw masha uhpung uhpawng kaw she, masha hpawng na mahkawn jawm hkawn jang she, dai shaloi she nawku ai ngu shadu ai n re ai. Anhte a tengman ai asak hkrung lam hpe nawng jau ai, nawku daw jau ai hkungga, manam pyaw ai hkungga tai na matu gaw, dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta chyoi pra ai wenyi a lam woi madun ai kata hta sha galoi mung asak hkrung nga let, n kam n sham ai ni man hta rai tim, shinggan kaw rai tim, nawku jawng kaw rai tim, galoi mung dai mungga hta nga taw ai lam gaw, Karai Kasang hpe anhte asak hkrung lam galoi mung daw jau taw ai hte bung ai. Karai Kasang man hta manam pyaw ai hkungga daw jau taw ai hte bung ai. Karai Kasang man hta anhte a myit masin a daw jau ai lam re ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung ai hkungga tai lu na matu gaw, si ai hte sha n byin ai, dai Hkristu gaw si ai hte sha, hkye hkrang la hkrum ai hte sha n mai ai. Bai kalang mi mungga hte sha kashin, kashin chyu kashin taw ai Hkristan mung n mai tai ai. Bai na, chyoi pra ai wenyi a garam hkam nna, chyoi pra wenyi a lam woi madun ai kata hta sa yang chyu sha, manam pyaw ai ngu ai hkungga, anhte asak hkrung lam hta daw jau lu na re, ngu nna, Karai Kasang asak hkrung ai mungga hte ndai ram mi hte sakse hkam n-gun jaw mayu nngai law. Dat hkam la sai ni yawng hkra Karai Kasang man hta e manam pyaw ai hkungga, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai myit masin hkungga daw jau lu ai ni tai u ga law.